السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه ومن تبع نهجه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. Sakalèan aghi'. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. الفاتح لما أغلق، والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، حضرات المكرمين، حبائبنا الأجلاء، وعلماءنا العظماء، sè sanget bhâdhân kaulâ hormadhi tor molja'aghi sadhâjâ para habaib, sadhâjâ para ulama, sadhâjâ para kiyaè, sadhâjâ para hadirin wal hadirat, sadhâjâ para rabu, otama'èpon dâ' ajunan sè molja Al-Habibun Nasib, As-Sayyid Omar ibn Muhammad As-Seggaf, sè rabuèpon dâri Pasuruan, sè insyaallah sakejjhâ' aghi' bhâkal mamasuki tempat ka'dinto. Samoghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpastè èparèngè kalancaran è dâlem mèyos dâ' ka'dinto tempat, sampè' dâpa' dâ' ka'dinto tempat, moghâ-moghâ èpastè èparèngè kasalameddhân, abhâkta kaberkadhân dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Sadhâjâ para ulama, para kiyaè, para ghuru, para seppo, para tokoh masyarakat, otama'èpon ajunan sè molja Kiyaè Al-Hajj Abdul Wahid, jhughânan ajunan sè molja Kiyaè Al-Hajj Ali Ma'mun, jhughânan ajunan sè molja Kiyaè Al-Hajj Abdul Muhaimin, jhughânan ajunan sè molja Kiyaè Muhammad Sijo Abdul Malik, jhughân sadhâjâ para kiyaè, para asatid, para seppo sè abdhina ta' bisa nyebbhut asmana panjhennengngan satu per satu, namong dhir abdhina ta' ngorangè rasa hormat dâ' para panjhennengngan sadhâjâ. Sadhâjâ para panitia penyelenggara peringatan Isra Mi'raj. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, otama'èpon ajunan sè molja, pembina è ka'dinto Abuya Kiyaè Al-Hajj Abdul Latif Abdul Azim, jhughân sadhâjâ para jajaran panitia, para ta'mir li hadzal masjidil mubarak, Al-Masjid Baitir Rahim, sè sanget bhâdhân kaulâ hormadhi tor molja'aghi. Sadhâjâ aparatur pamarènta, otama'èpon Bapa' Kapala Dhisa sareng sadhâjâ parangkatèpon, sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, jhughânan para hadirin wal hadirat, otama'èpon para santri-santriwati jhughân sadhâjâ para hadirin wal hadirat sè hadir è malem mangkèn ka'dinto. Samoghâ bhâdhân kaulâ sadhâjâ è dhâlem rabuna along-polong aghi-lèngghi è malem mangkèn ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpastè dhâddhi parpangghiyân sè barokah, maqbulah indallah. Moghâ-moghâ dhâddhi saksè, insyaallah, è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghu'-agghu' bahwa bhâdhân kaulâ sadhâjâ pernah aghi-lèngghi, aghi-pangghi è ka'dinto tempat, è dhâlem kabâdâ'ân saè, è dhâlem alako kasaèan kabhâghusân. Moghâ-moghâ ghu'-agghu' dhâddhi saksè kasaèan bhâdhân kaulâ sadhâjâ è ajunanna Allah. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Alhamdulillah. Pojhi sokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon aparèng nè'mat sè bânnya'na dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Langkong-langkong nè'mat Islam, nè'mat iman. Otama'èpon jhughân nè'mat parpangghiyân malem mangkèn sè saè ka'dinto. Insyaallah, para hadirin, para hadirat, para bapa', para èbhu sadhâjâ, parpangghiyân è malem mangkèn ka'dinto, bhâdhân kaulâ sadhâjâ bhâkal ngaollè empa' kamoljâ'ân otabâ tello' kamoljâ'ân. Sè partama, bhâdhân kaulâ sadhâjâ aghi-lèngghi è ka'dinto tempat, karna sè partama, alèngghi è dhâlem alako kabhâghusân, èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? È dhâlem memperingati Isra Mi'raj Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saè ta' saè ghânto? Bhâghus ta' bhâghus? Moghâ-moghâ ètarèma sadhâjâ. Amin, Allahumma. Sè nomer duwâ', bhâdhân kaulâ sadhâjâ mangkèn along-polong aghi-lèngghi è ka'dinto tempat, kebetulan teppa' è bulân sè sanget moljâ è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bulân Rejjeb, bulân sanget agung, insyaallah, sè termaso' empa' sè arba'atun hurum, empa' bulân sè jâ-moljâ è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi orèng alako kabhâghusân è bulân sè empa' sè moljâ ka'dinto, sè partama Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, tsumma Rajab. Empa', lebbi-lebbi malem mangkèn ka'dinto ghulâ kasempadhân sadhâjâ kebetulan bulân Rejjeb. Insyaallah, ponapa sè èkalako ghulâ bân sampèyan moghâ-moghâ nambâ'âna rajâ ghânjhârân è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Jhughânan sè terakhir, sè nomer tello'. Insyaallah, bhâdhân kaulâ sadhâjâ aghi-lèngghi, bhâdhân kaulâ è malem mangkèn ka'dinto nambâi kabhâghusân bi' marghâna aghi-lèngghi along-polong è bâkto malem. Malem kèto dhâbuna sabâgiyân olama lebbi bhâghus katèmbhâng sèyang, Pa', Bu'. Bâkto malem bhâghusân sareng bâkto, apa-napa dhâbuna olama, karna bânnya' kadhâddhiyân sè ghung-aghung, sè jâ-moljâ, kèto terjadi bâkto malem. Sè partama, bhâdhân kaulâ sadhâjâ mungkin èmot dâ' bâkto kalahèranna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kènto malem palèng moljâna malem. Apa-napa? Karna è ka'dissa' èlahèrraghi Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan sabâgiyân olama adhâbu, kènto malem palèng moljâ alal itlaq untuk ummat, untuk ghulâ sampèyan sadhâjâ. Malem kalahèranna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa-napa? Karna è malem lahèr Kanjeng Nabi, bâdâ makhluk sè palèng moljâ è ka'dinto Kanjeng Nabi lahèr, saèngghâ mangkèn bâdâ sadhâjâna kabhâghusân sè bâdâ è dhunnya mangkèn ka'dinto. Dhâddhi mangkèn ghulâ sampèyan sadhâjâ dhâddhi orèng bhâghus, barokana Kanjeng Nabi. Ghulâ sampèyan sadhâjâ mangkèn andi' bulân Ramadan, andi' Lailatul Qadar, andi' mangkèn saompama sadhâjâna kabhâghusân sè èparèngaghi sareng Allah, kènto mènangka karna bâdâna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapè untuk Kanjeng Nabi, dhâbuna olama, malem palèng moljâna malem, èngghi ka'dinto malem Isra wa Mi'raj, èkaandi' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Apa-napa? Karna è malem Mi'raj, è malem Isra wa Mi'raj, Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam apangghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèla dâri ka'dinto olama adhâbu, malem palèng moljâ untuk Kanjeng Nabi, kènto malem Isra, karna è malem Mi'raj, Kanjeng Nabi langsung apangghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè untuk ghulâ bân sampèyan, malem palèng moljâ, malem è bâkto lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kènto sè nomer tello'. Sè nomer empa', Parpangghiyân è bâkto malem dhâddhi sabâb, insyaallah, lè'-alè' kènto lahèr kaulâ bân sampèyan sadhâjâ. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi, sè bânnya' kan ollèna sè malem nèka lè'-alè'. Èngghi napa èngghi? Nah? Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Èngghi bâdâ rang-rang, kè, sè èngghi. Rang-rang ollèna sèyang bâdâ, tapè jarang. Èngghi. Palèng èngghi kadhi Abuya Abdul Latif, kènto karna malem serrèng mèyos. Ta' èngghi? Kènto bânnya' ollèna kènto sèyang palèng kènto. Saporana Abuya. Abuya kènto sanget patot èkaandi' Kè Abdul Latif kènto. Paham, ghi? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Apa-napa mè' patot, saporana, saporana. Bânnè èsoro ghulâ nèka. Mangkèn jhâ' rakupa. Èngghi. Ghulâ bânnè ando'an. Èku, Pak. Èngghi. Sughungan dho' dhârâ ghulâ bi' sampèyan. Jhâ' ghântengan, ghânteng ta' ghânteng ghulâ. Alhamdulillah. Saporana. Apa-napa julukan Abuya mè' patot Kè Abdul Latif kènto. Lakar Abuya kènto sè partama orèng kodhu alèm. Nomer duwâ', orèng kodhu rajâ. Nah, ghi. Nomer tello', rajina kodhu lebbi dâri sèttong. Nah. Ta' onèng ghâto napa sè nomer tello' nèka ongghu terjadi napa bhunten, wallahu a'lam. Tako' Bu' Nyaè mèreng saporana. Èngghi. Saporana kènto. Bânnè mokka' kartu dân ghulâ kèng biyasana bilâ ajhuluk Abuya, alèm, orèngnga rajâ, rajina lebbi dâri sèttong. Mon ghulâ ta' patot, èngghi. Anapa ta' patot? Ghulâ ta' patè lempo. Dhâddhi ghulâ ta' patè berrâ', èngghi. Ta' berrâ' kapèkkèran maksoddhâ. Bu, èngghi. Maksoddhâ kan orèng bânnya' rajina kan rajina kapèkkèran kan? Èngghi napa èngghi? Ghulâ ta' berrâ', ta' andi' rajina ghulâ ta' patè berrâ' kapèkkèranna. Èngghi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Èngghi, ghulâ ajhâli kejjhâm nèka anapa? Karna ghulâ è-SMS sareng Ra Abdullah. Ra Abdullah alè' èparè Kè Latif, èngghi. Panjhennengngan 45 mennit. Ha. Dhâddhi jhâ' nyala'aghi ghulâ marèna mon ghulâ ta' patè abit. Ghi? Karna mangkèn bâdâ Habibunal Habib An-Nasib As-Sayyid Omar bin Muhammad As-Segaf sè bhâkal insyaallah lebbi nyampornaaghi dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Ghi? Èngghi, cè' pon rèngkona ghi, sè ta' èngghi. Cè' pon rèngkona jhâ' bit-abit mellè kerrong. Ta' èngghi. Jhâ' bit-abit mellè, abit ghâllu pas tobuk dâggi'. Dâ' bâdâ pakèna ghârudhu bhâreng dâri bâbâ. Abit ghâllu rowa engko'. Èngghi. Maso' ta' maso'. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Para hadirin wal hadirat sè sanget bhâdhân kaulâ hormadhi tor molja'aghi. Bhâdhân kaulâ sadhâjâ mangkèn ka'dinto bâdâ è malem sè ka'dimma malem mangkèn ka'dinto memperingati Isra Mi'raj Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kaulâ ta' lanjhâng lèbâr untuk abahas Lailatul Isra wal Mi'raj lin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ta' lanjhâng lèbâr untuk amaparraghi napa-napa essèna Isra Mi'raj. Karna ampon biyasa èpaparraghi, ta' èngghi? Biyasa ampon èpèrèng, biyasa ampon èdhâbuwaghi, biyasa ampon èatorraghi sareng para ulama, para kèyaè, para asatidz setiap taon è dâlem memperingati Isra Mi'raj Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namong bhâdhân kaulâ sakonè' maparraghi, mungkin carèta sakonè' saos dâri kadhâddhiyân Isra Mi'raj Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa-napa Kanjeng Nabi mè' èpakon Isra sareng Mi'raj sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala? Apa-napa mè' bâdâ Isra Mi'raj untuk Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Dhâbuna sabâgiyân ulama, sè partama, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bhâdhân kaulâ ngorè sakonè' bahwa Kanjeng Nabi ka'dinto molaè èangka' dhâddhi nabbhi sampè' wafat ka'dinto bânnya'an 23 taon. 13 taon bâdâ è, berarti 10 taon bâdâ è kemma? È Madinah, gitu. Santrèna Kè Latif sadhâjâ mon ta' onèng bahaya, gitu. Èngghi. Bahkan di' bâring macem sè èajhi, napa? Asy-Syifa lil Qadhi Iyad, masyaallah. Èngghi, kaulâ menyaksikan, kaulâ. Ana mè' menyaksikan karena kaulâ la kala bâdâ ngèrèng Sayyid. Ta' èngghi? Kènto Sayyid rabu, insyaallah. Ta' èngghi? Ngèrèng areng-sareng, jâgâ dhimèn, kalabân maos sholawat, sholawat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya habibi, ya Muhammad, ya rusal khafiqaini. Ya habibi, ya Muhammad, ya rusal khafiqaini. Ya muayyad, ya mumajjad, ya imamal qiblataini. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Ahlan wa sahlan bi huduril Habibi Sayyid Umar ibn Muhammad As-Segaf wa jami'i rufaqa'i. Adâ' kaulâ. Jân ghâliyâ kabbhi. Habib rabu. Pas jân ghâliyâ. Ghellâ' nèko la ghâliyâ, pon. Apa-napa? Sè bâdâ è masjid nèka dhi'-majhâdhi' kaulâ kabbhi è kèyaè nèka. Bâdâ samba majhâdhi'. Èngghi. Maksodda al-muhim famili sadhâjâ. Dhâddhi kaulâ kanto nèka bi' Ma' Kè Latif, jhâ' sakèngnga hèwan, tèkos èghibâ ka kandhângnga kocèng. Adâ'. Akacèpengngan sè terro kalowar. Èngghi. Akacèpeng. Èngghi. Tapè insyaallah ghi' bhuru ampon èmaosin. Alhamdulillah, ponapa? Hizbun Nawawi. Hizbun Nawawi ka'dinto, insyaallah, di antara sè notobin aib ghulâ, insyaallah. Sè notobin kakorangan ghulâ, insyaallah. Sè notobin kabudhuwân ghulâ, insyaallah, è ajunanna para olama, para habaib ka'dinto. Dhâbuna Syekh Ismail Utsman Az-Zain, ca'èpon, ghulâ ta' jâpo, kèng ngèdhing dhi santrèna. Jhughân Syekh Muhammad adhâbu. Ponapa? Èngghi, ponapa? Al-muhim, ghulâ pernah mèreng dhi santrèna ka'dinto. Syekh Ismail pernah adhâbu, ca'èpon, pasèra orèng sè biyasa istiqomah maca Hizbun Nawawi, maka pasèra'a saos ta' bisa ngaonèngè èssèna dhâdhâna, maka rèng wallina Allah. Ta' bisa nembus ka dhâdhâna, ca'èpon. Artèna, ghellâ' non makè andi' aib, andi' dhusa ta' èkaonèngè bi' orèng laèn. Ta' bisa, pan polè coma orèng biyasa nga' kadhi orèng napè kanto nyam? Orèng Gresik, ta' èngghi? Rèng wali sakalèpon ta' bisa nembus dâ' atèna orèng sè biyasa istiqomah maos Hizbun Nawawi. Dan ghulâ ponapa istiqomah? Bânnè ghulâ kèng pamèr, bhunten. Alhamdulillah, tahaddus bin ni'mah, karena parènta termasuk wajib di sebagian ghuru dan ghulâ. Asma'èpon As-Sayyid Hamid Al-Kaf, rahimahullah wa radhiya an, untuk maca Hizbun Nawawi, bahkan langsung makon dâ' dan ghulâ ka wajib apal. Molaè dhimèn sè dâri Mekka, gitu. Alhamdulillah. Bahkan ka'dinto èstona bâdâ saporana, gitu. Bâdâ tempat khusus sè dâri Sayyid Hamid Al-Kaf untuk para santrè, lè'-alè' sadhâjâ, nambâi faèdah. Manabi panjhennengngan la kala biyasa maos Hizbun Nawawi, è bâkto maos ayat ambu ghân nufura. Ponapa nufura, ghi, Bu? Nah? Èngghi. Kadhi napa? Sebelum fa in tawallau bâdâ nufura. Dâri ma sebelum ayat, hafal lagi. Ta' patè hafal. Sebelum fa in tawallau, dâri Sayyid Hamid Al-Kaf rahimahullah, èpakon nondhu', dhâbuna Sayyid Hamid, "Hadza mahallul ijabah." Jhâ' ca' Madhurâ'â, arèya tempat mustajab. Kakè mon marè nufura, sabellumma fa in tawallau nondhu', nyo'on ka Allah, apa sè èso'on pabânnya' ka Allah, insyaallah èpatekka hajhât sareng Allah. Amin, Allahumma amin. Napa sè èkaterro ghulâ lambâ' dâri Mekka carèta sakonè' ghi? Ghulâ terro salameddhâ malolo karna ghulâ lambâ' ta' resmi sewaktu mondhuk è Mekka nèko. Dâ'-adâ'ân. Ya Allah, terro salameddhâ. Dhâddhi ghulâ salama bâdâ è Mekka nèko ta' neggu' sorat asalla. Dhâddhi sè èso'on ghulâ coma salamet ka Allah, bâkto nufura nondhu' nyo'on salamet salama bâdâ è Mekka, bân ta' kè'-sakè' salama bâdâ è Mekka. Tako' marèpot orèng laèn. Bân sopajâ ta' cècèr dâri pangajiân-pangajiân sè biyasa èajhi ghulâ sareng Kè Latif ka'dinto. Ghuru, untuk hadir dâ' ru-ghuru. Alhamdulillah. Èngghi, salama ka'dinto ghulâ mustajab ongghu. Barokana beliau, dhâbuna Abuya Sayyid Hamid Al-Kaf. Manabi ngamallaghi, kènto cara sè faèdah, ghi? Faèdah sè langkong samporna, insyaallah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Ampon jhâ' jhâng-lanjhâng acarèta, ghi? Èngghi. Ponapa ghellâ' sè ècarèta'aghi? Pas rabu Habib, pas èkaloppaè. Habib cè' ghântheng. Ta' èngghi? Macem kala ghulâ. Aya ongghu. Isra Mi'raj. Ponapa mè' bâdâ Isra Mi'raj? Ta' èngghi. Apa napa? Karna è taon 12 salastarèna kanabbhiyân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, è ka'dinto kaagungan musibah sè ka'dimma wafat pamanèpon. Wafat pamanna asmana Abu Thalib, orèng seppona Sayyidina Ali karramallahu wajhah wa radhiya anhu. Majhâdhi'eng sakaligus bhisanna. Mè' koca' bhisanna napa? Karna Sayyidina Ali arajhi Sayyidah Fatimatuz Zahra radhiyallahu ta'ala anha. Majhâdhi' sakaligus bhisan. Apa napa Sayyidina Kanjeng Nabi mè' pas sanget terpukul, sanget napa nyamana sossa è bâkto ka'dinto? Karna Abu Thalib ka'dinto sè salalu adukung bân abhilâ dâ' parjuwanganèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selang beberapa waktu dâri wafatta Abu Thalib ka'dinto, wafat jhughân rajhièpon As-Sayyidah Khadijah Al-Kubra radhiyallahu ta'ala anha wa ardhaha. Sanapa jhârâng? Ulama khilaf. Bâdâ sè adhâbu, manabi Asy-Syifa Qadhi Iyad kadhi 3 arè. Dhâddhi wafatta Abu Thalib sareng Sayyidah Khadijah Al-Kubra, kènto jhârâng coma 3 arè. Kènto sè maktub, sè tolès è Qadhi Iyad. Asy-Syifa lil Qadhi Iyad. Sayyidah Khadijah, ghustè kaulâ sadhâjâ Sayyidah Khadijah. Rajhi partama Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orèng binè' palèng molja. Ghi? Orèng binè' palèng molja è zamanna. Namong è zamanna ka'dinto la zamanna Kanjeng Nabi, zamanna sahabat, berarti sampè' kiyamat untuk ommaddhâ Kanjeng Nabi, orèng binè' palèng molja berarti Sayyidah Khadijah radhiyallahu ta'ala anha wa ardhaha. Moghâ-moghâ padâ kèng barokana sadhâjâ. Makè ta' molja kadhi Sayyidah Khadijah, moghâ-moghâ èpamolja'a kalabân lebur bân nèndhâ dâ' kalakowanna beliau, dâ' parjuwanganna beliau, dâ' amal ibadana beliau, saèngghâ insyaallah èpapolong ghu'-lagghu' sareng beliau fil jannah. Amin, Allahumma. Orèng binè' partama sè iman dâ' Kanjeng Nabi, sè Islam dâ' Kanjeng Nabi, sèra? Sayyidah Khadijah. Sè partama orèng Islam. Ulama memang khilaf ka'dinto. Bâdâ sè adhâbu Sayyidina Abu Bakar, bâdâ sè adhâbu Sayyidina Ali partama orèng Islam, bâdâ sè adhâbu Sayyidah Khadijah. Namong sè bânnya' dâri para ulama sè èdhâbuwâghi sareng Al-Imamun Nawawi, sè èsoghi èdhâbuwâghi sareng Al-Imam Tsa'labi, sè èdhâbuwâghi jhughân sareng Al-Imam Ibnul Atsir, bahwa ulama mufakat, ulama muhaqqiqin minal muslimin, al-muhaqqiqin min ahli, muhaqqiqin dâri para ulama, bahwa sè partama Islam dâ' Kanjeng Nabi, dâri sadhâjâna ommat sahabat Kanjeng Nabi ka'dinto, Sayyidah Khadijah. Tadâ' polè, karna rajina. Rajina Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pas moro bâdâ orèng ri'-bâri' ka'dinto. Orèng napa jalengkong, wallahu a'lam. Pas ngoca' mang-mang ka aghâmana Sayyidah Khadijah, ca'èpon. Èngghi. Teman mèreng. Oh, ta' teman nang YouTube sampèyan. Ghi? Bânnè YouTuber sampèyan. Èngghi. Na, lemmut jaringan. Dâgghi' mon la raka, insyaallah jaringan normal. Ghi. Moghâ-moghâ padâ dhâddhi Ponapa jhudhuwân sadhâjâna soleh solehah. Amin, Allahumma. Manabi ta' toman mèreng, kaulâ ta' terros sabhâjâ acarèta, ta' ènggi? Ènggi. Tapè kaulâ acarèta ponapa sopajâ orèng ghito sopajâ tè-ngatè dâ' bhâsana orèng sè koca' ghito. Sè ngoca'aghi bahwa Siti Khadijah rèya di, napa nyamana, aghâmana kemang-mang. Apa Nasrani, apa-apa èko. Ènggi. Ghito sangat salah besar. Ghito bahkan bisa jadi menurut Rasulullah, ta' ènggi, ngapèrraghi rèng Islam maka hokomma kafir. Ènggi. Na'udzubillah. Sayyidah Khadijah ghito sampè' Allah makirim salam. Para hadirin wal hadirat. Kaulâ pas ngoca' para bapa', para èbhu malolo nèka è adâ' kaulâ macem theng-ghântheng dhin-raddhin. Rèpot ongghu kaulâ. Biyasana kan sè bâri' adâ' kaulâ mon kaulâ pangajiân rèng pa'-bapa', guys. Ta' ènggi? Para bapa', para èbhu. Ternyata è adâ' kaulâ nèka cèng-lancèng bân para adâ'. Masya Allah. Ènggi. Allah Ta'ala makirim salam langsung dâ' Sayyidah Khadijah ka'dinto. Malaikat Jibril jhughân makirim salam dâ' Sayyidah Khadijah. Èpakon padâpa'aghi dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Hadhihi Khadijah, idza ja'atka faqra' 'alaiha min rabbiha wa minnis salam." Ca'èpon Malaikat Jibril dâ' Kanjeng Nabi adhâbu, "Kanjeng Nabi Muhammad, Nabi Muhammad, anèya Siti Khadijah, rajina sampèyan ènggi, kabâlâ bâdâ salam dâri Pangèran bân kaulâ." Masya Allah. Èkèrèmè salam Allah. Èkèrèmè salam Malaikat Jibril. Mon sampèyan kèrèm salam sèra. Ènggi. Iyâ bâdâ palèng la. Rèng nong lao' kaso ta' ènggi. Ènggi. Sè lakè' ènggi kèya padâ rè pènter. Ènggi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Bahkan bâdâ dhâbu dâri Kanjeng Nabi, dâri Allah, dâri Malaikat Jibril ka'dinto, "Wa basysyirha bi baitin fil jannah min qasabin la nasaba wa la khasab." Aw kama qal. Ènggi. Bân pabhunga kabâlâ, kabâlâ ka Siti Khadijah jiyâ, kabâlâ atorraghi Nabi Muhammad, dâ' rajina sampèyan Siti Khadijah ka'iyâ, bahwa bi' Allah Ta'ala èparèngè tempat dâlem ghu'-agghu' è sowarghâ. Sè dâlem ghellâ' dâri mutiara ca'èpon. Iyâ, ta' onèng, ta' nèng bisa èpèkkèr nga' napa kan dâlem dâri mutiara nèka. Karna kaulâ bân sampèyan rèng napa nyamana kanto rèng Gresik saonèng bilâ compo' dâri bâta, ta' ènggi? Otabâ dâri kaju, ta' ènggi? Pas bâdâ dâlem è sowarghâ dâri mutiara, wah, nga' napa, Allahu a'lam. Ghellâ' lakar Kanjeng Nabi adhâbu, èpakowa, "Ma la ainun ra'at, wa la udhunun sami'at, wa la khatar ala qalbil bashar." Nga' apa ta' tao. Ènggi. Sè pentèng cè' ghântengnga pon nèka. Ènggi. Pola bidadari palèng raddhin, pola nga' napa palèng, ghellâ' non palèng jhubâng bidadari, pola nga' orèng palèng raddhin sè ghi' moso è dhunnya mangkèn nèka. Ta' bisa, ta' bisa dibandingkan. La khatar ala qalbi bashar. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Dâlem dâri mutiara sè tadâ' ponapa kapaya'an. Ta' salessay kassa, ènggi. Mon ghulâ bân maman mangkèn è dhunnya kan ghi' bâdâ lessona, ènggi napa ènggi? Ghulâ ka' kanto bi' amobilan lesso. Ènggi, pampolè ajhâlân. Ènggi napa ènggi? Mon è dhunnya nèka ampon salessay bânnya'. Ènggi, wala khasab ca'èpon bân tadâ' mè-rammè sowarghâ ghânto. Moghâ-moghâ ghulâ sampèyan sadhâjâ, jhughân sadhâjâ para ghuru, para bângaseppo, sareng Allah èpastè min ahlil jannah sadhâjâ, ahli sowarghâ. Amin, Allahumma. Along-polong sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil jannah. Amin, Allahumma. Ampon. Dhâddhi mangkèn, karna Kanjeng Nabi è bâkto ka'iyâ kawafatan duwâ' orèng sè sanget ècintaè sareng Kanjeng Nabi, maka Kanjeng Nabi sareng Allah èparèngè ponapa? Hiburan. Èparèngè hiburan, tasliyatan lahu sallallahu alaihi wasallam. Karna ngibur dâ' Kanjeng Nabi, èparèngè ponapa hiburanna ghellâ'? Karna ghulâ bân sampèyan memang biyasa, para hadirin wal hadirat, bilâ ghulâ bân sampèyan kasossa'an jhâ' pakèn neng è compo'. Ghi? Mon sossa jhâ' langsung pas neng ngerrem è dâlem kamar. Dâ' remma sè terro èlanga, mèyos kalowar. Cari hiburan. Kor jhâ' jogedhân ka orkes. Dhâddhi nyarè hiburan pas nyarè orkes. Pas nyarè napa? Diskotik, bhunten. Hiburan sè mubah, hiburan sè èollèyaghi sareng syariat. Lebbi-lebbi hiburan è dâlem ibadah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èparèng hiburan, lèkar parjughâ ka'dinto. Hiburan dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ bâkto sossa ghânto Parjhughâ. Kanjeng Nabi parèng hiburan. Ponapa hiburanna Kanjeng Nabi? Èparèngè Isra sareng Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èpa-Isra, èpa-Mi'raj. Dâri napa? Masjidil Haram dâ' Masjidil Aqsa. Sè ampon adhâbuwâghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir." Shadaqallahul azim. Èpa-Isra Kanjeng Nabi. Dâri Makkatul Mukarramah è kamma Baitul Maqdis, onèng sampèyan? È Palestin, è ka'dimma? Mekka, onèng? Ghâmbhâr. Onèng ghâmbhâr malolo. Moghâ-moghâ sè ghi' ta' toman dâpa' pas dâpa' sadhâjâ. Amin Allahumma. Insyaallah dâpa' dâ' Mekka Madinah acabis dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, moghâ-moghâ sadhâjâ sè hadir, ya Allah. Sè ta' toman dâpa' dâ' Baitaka Baital Haram, dâ' Masjidil Haram, dâ' Makkatul Mukarramah, wal Madinatul Munawwarah. Moghâ-moghâ sareng ajunan èpastè dâpa' sadhâjâ, ya Allah, tekka hajhât, salamet, sihha wal afiyah. Amin, Allahumma. Mangkèn kor terro mangkèn. Niyat terro dâpa'a, ya Allah. Parkara bi' Allah sampè' wafat ta' èpadâpa', moghâ-moghâ ghânjhârân niyat kènto èpadâpa'a. Amin, Allahumma. Kan mon santrè ngajhi, ta' ènggi? Niyatul mu'min khairun min amali. Niyat pabânnya' mon ibâdâ nèka. Ta' dâpa' madâpa' ca'èpon Allah, niyat saos insyaallah lè' tolès bi' Allah. Ènggi, makè ta' sampè' dâpa'. Conto sè ghâmpang, mangkèn sampèyan hadir, mangkèn bâdâ pangajiân, sè rabuin rèng Bellângan nèko, wah, pas Habib dâri Pasuruan. Pas sèttong pang mangkadhâ, pas ta' dâpa', ta' bisa. Anapa? Tepakpak labu. Otabâ dâri compo' ampon aniyat bâbâri du malemma, hadir ka masjid bâdâ pangajiân, pas songkan, kènto pagghun ètolès ghânjhârân. Santri sudah tahu semua. Ènggi. Ini sudah, napa? Sesuatu yang sudah viral lama, ta' ènggi? Viral sudah lama. Ènggi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Dhâddhi mangkèn kaulâ bân sampèyan para hadirin wal hadirat, sanajjân ta' dâpa'a dâ' Mekka Madinah, tapè ampon andi' niyat terro, "Ya Allah, padâpa'aghi, ya Allah, terro dâpa'a dâ' Mekka Madinah, ya Allah, acabisa dâ' Kanjeng Nabi, ya Allah." Pas ta' dâpa' saompama sampè' wafat, insyaallah pagghun ètolès dâpa' dâ' Mekka Madinah. Niyat ghânèka sè marajâ, insyaallah. Niyat kaulâ bân sampèyan sè marajâ, insyaallah, è dhâlem ollèna ghânjhârân sè agung kadhi ka'dinto. Moghâ-moghâ padâ ètarèma sadhâjâ. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Kaulâ ta' patè konsen, alèrèk ka kanan. Konsenan ngadhep ka adâ'. Kèng pangadhep ka adâ' pas abâk mèso. Macem ta' salfa'aghi. Duh, paya ongko, serba repot. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nah, kan? Setengah jam, pon. 45 mennit. Nah, nèka sampon èkèrèm napa? Nèka ghi' bânnè parènta mungkin, ta' ghi? Napa parènta, napa wajib toro', napa bhunten ghâto, Abu, ya? Nah? Abdullah 45 mennit ajunan. Habib sajjhâm. Wah. Berarti nèka jhâ' aghi' kodhu 10 mennit aghi'. Ta' ènggi? 10 mennit aghi', ènggi. Dâ' remma mangkèn coma ghulâ acarèta bahwa Kanjeng Nabi salastarèna dâri Baitul Maqdis ka'dinto kan ampon kalessowan, maka sareng Allah, maka sareng malaèkat èparèngè ènoman èpakon mèlè. Ènoman kènto, dhâbuna olama, teppa' dâ' sombhur sè dhâggi' kènto è lem Mi'raj, Kanjeng Nabi dâpa' dâ' Sidratul Muntaha. Dâpa' dâ' Sidratul Muntaha. È ka'dissa' ternyata è Sidratul Muntaha, fiha, napa, yakhruju min asliha anharun min ma'in ghairi asinin. Dâ' remma terrosanna. Nah? Wa asalin, napa? Dâ' remma terrosanna. Wa labanin, napa? Nah? Empa', ghi. Sè partama, songay dâri aèng, songay dâri susu, songay dâri khomer, songay dâri ponapa? Maddhu. Èngghi, empa' nèka. Au kama qol, ghi, empa' nèka. Ternyata, sebelum Kanjeng Nabi dâpa' dâ' Sidratul Muntaha, Sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpakon nyajuwaghi dâ' Malaikat Jibril untuk èatorraghi dâ' Kanjeng Nabi, empa' gitu. Jibril, ya, bâgi ka Nabi Muhammad. Maka Malaikat Jibril langsung ngatorraghi empa' ènoman gitu. Aèng, ponapa? Susu, ponapa polè? Khomer, maddu. Kènè kan coma aèng sè bâdâ. Nah. Mangkèn ghi' ènom ghi, dhiddhi'. Dâ' susuna. Dâ' abuya ghi' buru, dâggi' la nyucuwi compo', jâ. Dâ' ro nyusu ka binè bi' ka abuya. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Oh, kok. Ghi', ghi' sè la tamoy nyaman, ya la makènè, kok. Ghi' buru, dhâ'âr dhâggi' ghi' langghi kopi ghun. Jhâ' la tamoy. Èngghi. Sanyatana ghi' la ta' ngakan ghulâ dâri roma sanyatana. La kan lè' sèpaghi kantona ngamoghâ ca'na ghulâ. Mangkana pas èro acara makadâ'. Ghi' ta' langkong mellè par-laparan. Pon tengkèna ghâjâ'. Ètambâi bi' ghulâ nèko. Èngghi, insyaallah nambâi barokah. Amin Allahumma. Ponapa sè ènom Kanjeng, sè èdhâ'âr Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Maka sè èpèlè ponapa? Susu. Jhâ' sasusu rèng binè' sandhi' la. Tokang rèng binè' ajâwâb. 100 untuk rèng binè'. Adhu, pas aèng, dhi'-andhi' aèng potè. Huh, la, bâjâ ongghu. Èngghi. Kanjeng Nabi, Malaikat Jibril adhâbu, "Ikhtartal fitra ya Muhammad." Nabi Muhammad, sampèyan mèlè kasoccè nèka. Nèka sesuatu sè soccè. Apa-napa? Karna mèlè Islam. Insyaallah, sabâb barokana mèlèna Kanjeng Nabi dâ' susu, ommat dâ' kènto bânnya' sè Islam. Pas cocok dâ' dhâbuna Kanjeng Nabi, soccè kabbhi, insyaallah. "Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah." Sakabbhiyânna orèng sè lahir, sè medhâl dâri sè Islam, sè dâri kafir, mon na'-kana' pagghun fitrah, soccè. Moghâ-moghâ soccè ghulâ bân sampèyan sampè' ka sowarghâ. Amin, Allahumma amin. Jhâ' sakèng sampèyan mèlè, bâkto Kanjeng Nabi Malaikat Jibril adhâbu. Jhâ' sakèng sampèyan mèlè khamar, laghawat ummatuk. Jhâ' sakèng sampèyan mèlè ka khamar Nabi Muhammad. Mon èstona halal bâkto ka'iyâ dâ' Kanjeng Nabi. Karna khamar kènto la kan lè èharammaghi Kanjeng Nabi lastarè dhâddhi nabbhi, ampon. Sabellunna ghi' halal. Coma kènè èharammaghi bi' marghâna sèttong tempo di antara sabâb kènto. Sayyidina Ali, è bâkto asolat pas maos, "Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun." Ta' èngghi biyasana. Pas maos, "A'budu ma ta'budun." Jhâ' la ta' enga'. Èngghi, bi' marghâna khamar kènto. Dhâddhi, akhèrra bi' Allah Ta'ala langsung èharammaghi khamar kènto ila yaumil qiyamah. Asal halal. Tapè Kè Jrabi ta' mèlè dâ' khamar. Jhâ' sakèng mèlè dâ' khamar, yaktèna laghawat ummatuk. Èngghi. Wa, napa nyamana? Wa yaqillu may yatba'uk. Yaktèna kasasar. Ommaddhâ sampèyan bân sakonè' sè atoro' sampèyan. Alhamdulillah, kaulâ sampèyan ta' mèlè karna khamar kènto memang menyesatkan, memang sangat bahaya. Moghâ-moghâ salamet kaulâ sampèyan sadhâjâ. Sadhâjâ na' poto santrè. Amin, Allahumma. Mon khamar mangkèn tadâ', Ma'. Ponapa sè bâdâ ca'èpon? Mangkèn nèka sè bâdâ sabu-sabu. Ganja, mangkèn sè èngèr. Pas susu malolo. Oke, sala ta' èberri' ghulâ mangkèn èngèr malolo. Mangkèn sè bâdâ ponapa? Sabu-sabu, ganja, heroin, ekstasi. Kènto kan tadâ' Qur'an, jhâ' sè Qur'an èharammaghi kènto innamal khamrul maisir, ca'èpon, Ma'. Ta' èngghi? Sè haram. Ponapa kènto manabi sè laèn kènto ponapa ta' haram? Oh, mangkèn tunggu dulu, Bro. Èngghi. Kadhi ponapa mangkèn? Olama kaulâ bân sampèyan ampon andi' hokom sè èkoca' hokom qiyas, ta' èngghi? Usul ponapa? Bâdâ kitab As-Sunnah, ijma', ponapa polè? Qiyas. Mangkèn mon èlladhâ padâ mamabuk, pan polè ghi' aropa kakanan. Mèka aropa bhutol. Nah. Padâ mamabuk, hokomma padâ bân khamar èngghi. Sènga' jhâ' sala paham. Dhâggi' polana tadâ' è Qur'an kabbhi pas kèng ta' haram. Kabbhi nyaman. Èngghi. Ta' èngghi? Kabbhi nyaman. Dhâddhi mangkèn tinggal ngèyasaghi. Dhâddhi mangkèn khomer, sanajjhân mangkèn tadâ', mangkèn ta' lumra, ghi. È dhunnya kèto pon ta' patè lumra khomer, makè bâdâ mungkin jhârâng. Sabânnya' ghânèka pon mangkèn salèr-tèlèr orèng. Èngghi. Bi' marghâna sè sabu-sabu bân samacemma kènto. Kènto padâ haram, kènto padâ bahaya, kènto padâ dhusa rajâ, kènto padâ dhâddhi sabâb su'ul khotimah. Na'udzubillah. Al-Imam Suyuti adhâbu è dâlem sèttong kètab bahwa bâdâ empa' parkara sabâb di antara orèng sè lebur alako empa' kènto matèna su'ul khotimah. Na'udzubillah. Ponapa sè partama? Sè partama, at-tahawunu bis shalah. Sè partama, orèng sè ènthèng kalabân solat. Kebetulan mangkèn nèka la-kala, èngghi. Ponapa nyamana jhâ' sakènga Napa nyamana ormas hari jadina, tè? Hari jadina solat mangkèn, Isra Mi'raj kènto. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Orèng sè ènthèng dâ' solat, maka sabâb di antarana kènto, na'udzubillah, matèna su'ul khotimah. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Sè nomer dua, syurbul khamr, ngènom khamr. Di antara sabâb matèna ghellâ' su'ul khotimah. Moghâ-moghâ padâ salamet kaulâ sampèyan sadhâjâ. Nomer tello', uququl walidain. Nèka singkat saos. Karna nèka kalè, adu, la marè 10 mennit nèka kaulâ. Ya Allah, èngghi saporana, Bu, ya. Èngghi. Nambâna 5 mennit aghi'. Èngghi. Sè nomer tello', ponapa di antarana? Uququl walidain, korang ajhâr ka rèng towa duwâ', kènto di antara sabâb su'ul khotimah. Moghâ-moghâ kaulâ sampèyan sadhâjâ padâ salamet. Amin, Allahumma. Su'ul khotimah, kènto sanget èkatako' kaulâ bân sampèyan. Tadâ' ghunana kaulâ bân sampèyan nyongsang nyonglet èbâdâ salama odi' ka'dinto, manabi matèna kaulâ bân sampèyan su'ul khotimah. "Innamal a'mal bil khawatim," dhâbuna Kanjeng Nabi. Èngghi napa èngghi? Kalakowanna jhelling di-budina, mon di-budina bhâghus, maka bhâghus sampè' ka sowarghâ. Amin, Allahumma amin. Di antara sabâb kata'bhâghusân di-budi, korang ajhâr ka rèng towa duwâ'. Insyaallah, sabâb ana' èsabâ' è pondhuk, sabâb ana' èsabâ' è madrasah, sabâb ana' mangkèn èpatoro' dâ' kèyaè, dâ' ustad, èpangajhi, èpasakola, insyaallah ana'-ana' kaulâ sampèyan sadhâjâ dhâddhi ana' soleh solehah. Amin, Allahumma. Karna sanget bahaya, Pak, Bu. Ana' korang ajhâr sanget bahaya. Ta' mabhunga dâ' kaulâ sampèyan, matodus dâ' kaulâ bân sampèyan è dhunnya, jhughân è akhèrat ghu'-agghu' bhâkal bâli partanya'an. Èngghi, alhamdulillah, manabi lè' pangajhi pagghun cengkal, insyaallah ampon ghâggâr kawâjibhân bapa' ebhu sabâgâi rèng seppo. Tapè samangkèn mungkin ta' èsoro sakalè. Abhâjâng ta' èsoro, ngajhi ta' èsoro, maka kènto dhâddhi kata'jembhârân, dhâddhi karuwedhân, dhâddhi kabahaya'an, dhâddhi kasangsara'an dâ' rèng seppona è dhunnya sampè' dâ' akhèrat. Na'udzubillah. Namong rèng seppo nèka, para hadirin, para santrè sadhâjâ, rèng seppo nèka dhâbuna sabâgiyân olama bâdâ tello'. Ghi? Rèng seppo kènto bâdâ tello'. Èsebbhut sareng ghuru kènto, ghuru ghulâ sareng abuya kènto, Al Habib Zain bin Sumaith. Èngghi, è dâlem sèttong kètab, èngghi, ponapa jâ' pon? Mana kènto dhâbuna Habib Zain kènto hadis jâ' pon. "Aba'uka thalathatun." Rèng towana kakè tello'. "Alladzi waladak." Sè partama orèng sè ngalahir kakè. Pasèra kènto? Rèng seppo duwâ'. "Walladzi zawwajaka ibnatah." Sè nomer duwâ' rèng towa kènto orèng sè makabin ana' binè'na ka kakè. Pasèra kènto? Mat seppo. Sampèyan pas mapas ka mattowan. Kan towa nèka napa ca' bhâsana? Dhâddhi molaè dimangkèn rèng Gresik ghi, mon mattowa sènga' ètokol bân po-sapo bi' mattowa. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ya kan ongghuwân, ta' èngghi? Towa nèka napa? Seppo. Dhâddhi justru ngoca' mattowa nèka mapas. Ghi. Mapas, langka, ghi. Nomer duwâ', ngèrèng sè kodhu èagungngaghi, èmolja'aghi, sè rahmat. Mat seppo. Ampon coba, ka? Ta' tako' taon nèng orèng. Mattowa ta' èngghi? Sè terakhir pasèra? "Walladzi 'allamak." Orèng sè ngajhâri kakè, dhâbuna Kanjeng Nabi. Pasèra ghânto? Ghuru, "Wa huwa afdaluhum." Ajiyâ palèng molja, dhâbuna Kanjeng Nabi. Moghâ-moghâ padâ'â bhâghus dâ' sè tello' ghânto. Dâ' rèng seppo duwâ', dâ' orèng, sampèyan kal mattowa ghina sampèyan. Sampèyan ghi' ta' andi' mattowa, kan? Oke. Nah, dâ' mattowa bhâghus. Sè terakhir dâ', moghâ-moghâ padâ abhâktè dâ' sè tello' ka'dinto kalabân ongghu-ongghu saè bhâghus, saèngghâ insyaallah dhâddhi kabhâghusân dâ' ghulâ sampèyan sadhâjâ fid dunya wal akhirah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sè terakhir, ponapa? Dhâri sè empa' kènto dhâbuna Imam Suyuti, "Wa adzal muslimin." Di antara sabâb orèng ghellâ' matèna su'ul khatimah, matèna ghellâ' sabâb lebur nyakè'èn dâ' padâ Islamma. Nyakè'èn kalabân tèngka, nyakè'èn kalabân kalakowan, nyakè'èn kalabân pangocap dâ' padâ Islamma, kènto dhâddhi sabâb di antarana orèng ghellâ' matèna su'ul khatimah. Moghâ-moghâ ghulâ sampèyan sadhâjâ èpastè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala padâ jhâu dhâri sadhâjâna musibah, bâlâ, panyakèt. Kadhi mangkèn kènto ampon bâdâ ca'èpon ponapa corona ngèbâ embu'eng ca'èpon mangkèn. Èngghi, Omikron, ta' èngghi? Ummi, Omikron. Ghi, dhâddhi corona ngèbâ, nèka singkatanna nèka ummina corona. Napa singkatanna? Kepanjanganna napa? Ummina corona. Omikron. Ta' onèng, pas bisa setel dâ' bhâsa Arab rèng WHO nèka sè aghâbây nyama sè ku. Èngghi. Dhâddhi mangkèn corona ngèbâ embu'eng ka kanto, ka dhunnya nèka mangkèn. Moghâ-moghâ padâ salamet, èngghi. Insyaallah kalabân barokana parpangghiyân sè saè, sadhâjâna bâlâ musibah sareng Allah èpanyèngghâ, ya Allah. Moghâ-moghâ padâ salamet, ya Allah. Moghâ-moghâ sareng Allah èpadâ terros sihah wal afiyah. Moghâ-moghâ èpastè padâ lanjhâng omor sè bhâghus, sè barokah. Moghâ-moghâ sè andi' hajhât sareng Allah èpastè tekka kalabân ghâmpang è dhunnya, è akhèrat ollè pangaporana Allah, ollè rahmatta Allah, ollè syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moghâ-moghâ sadhâjâna na' poto èpastè dhâddhi na' poto soleh, solehah sadhâjâ. Moghâ-moghâ sè andi' otang èpastè bisa ceppet nyerra dâ' sadhâjâ otangnga kalabân ghâmpang. Anè, bânnya' sè amin, berarti bânnya' sè andi' otang. Moghâ-moghâ sè sossa èpaèlang sadhâjâ kasossa'anna. Moghâ-moghâ sè songkan èangka' sadhâjâ panyakèddhâ. Moghâ-moghâ èpastè padâ dhâddhi orèng sè salamet fid din wad dunya wal akhirah. Amin, Allahumma. Bijahin Nabiyil Amin sallallahu alaihi wasallam wa bisirri asraril Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Atas sadhâjâ kakorangan, kakhilafan dhâri bhâdhân kaulâ nyo'on sapora, manabi lerres kènto dhâri Allah, manabi sala dhâri bhâdhân kaulâ tabi'u minasyaiton, wal afwa minkum, tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.